Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Bersiaran kita hari ini 28 September 2021 bersempena dengan Second Malaysian Tourism Goals Summit 2021, bersempena dengan World Tourism Day 2021 juga. Dan hari ini kita berasa cukup bertuah. Alhamdulillah, saya seronok hari ini kerana saya diberi peluang, diberi kepercayaan untuk bersama-sama dengan orang kata orang-orang panelis-panelis yang cukup hebat. Okey, yang cukup hebat yang memang terlibat secara langsung 100% kita kata dalam pembangunan konten uh, ataupun pengam, uh, pembangunan pengisian. Okey, uh, industri kreatif uh, negara ya yeah, yang mana tajuk uh, forum kita hari ini iaitu innovations dan creativity in tourism. So kita nak tengok dari perspektif a uh, tourism Okay, apa yang uh, creativity, innovation uh, dapat sumbangkan? Okay, dapat bersama-sama dalam memeriahkan lagi uh, sektor uh, pelancongan uh, negara tersayang kita ini keluarga Malaysia. Baik, uh, tanpa membuang masa, ingin saya perkenalkan ahli panel. Uh, kalau kita dah tengok poster, kami uh, berempat dalam orang kata World Tourism Day apa je poster tu memang orang boleh, boleh boleh faham lah tapi kita hari ni kita dapat bersiaran secara live ni uh, ingin saya perkenalkan panel pertama orangnya cukup uh, saya minati lah orang kata saya ikut dia daripada zaman awal lagi okey uh, ya iaitu yang berbahagia Datuk Norman Halim President KRU Entertainment uh, apa khabar Datuk sihat Datuk Baik. Alhamdulillah, Prof ataupun kita boleh panggil dengan nama manja Tom ya. Ya <laughs> tu. <laughs> Dato, macam mana apa rahsia kekal muda tu? Maintain ha? Tu. <laughs> Aduh, kita kena kena apa-apa pun masalah kena fikir positif kita boleh settlekan. Itu aje. Baik, terima kekal kasih. Tenang, toh. kekal tenang, tenang. Syukur, syukur. Itu uh, itu apa nama Datuk Norman kita dan seterusnya kita bawakan khas, kita terbangkan khas uh, secara dalam talian daripada Indonesia seorang yang cukup expert seorang yang cukup mahir dan mempunyai pengalaman uh, selama 30 tahun lebih dalam industri pelancongan dan juga industri craft. Kalau tadi Datuk apa nama Norman tadi dia 30 tahun dalam industri apa nama film industri kreatif. Okey. Dan kini uh, tak asing lagi uh, di Malaysia iaitu uh, saya boleh boleh mulakan dengan perkataan bapa ya Pak. Yeah? Boleh. Orang ya. Orang Indonesia ni dia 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 orang kata mesra dengan panggilan bapak kan tu <laughs> so, apa-apa let me introduce bapak Tazbir Abdullah yang yang merupakan Indonesian tourism expert apa khabar pak boleh cerita sikit bapak daripada mana dan apa nama macam mana keadaan di sana sekarang serba sedikit pak eh? baik terima kasih uh... Uh, Dr. Azrul, uh, ada Dr. Norman, dan uh, Kartini, selebriti uh, kita yang bisa hadir. Saya terima kasih dulu. I highly appreciate to Dr. Uh, Azli tentu saja. Okay. Untuk kawan saya sudah cukup lama. Uh, more than 50 years saya kenal beliau. Uh, Oke okay. itu. Uh, okay. uh, okay. ya, okay. Saya kenal beliau cukup lama. Uh, 15 years ago saya kira. Uh, okay. Waktu beliau masih di uh, magazine ya. Pembelum ya, saya ya, masa, masa, mengurus bapak, tourism, asli. kemudian ya. saya mengurus uh, craft juga. Ya. Kita akan cerita sedikit bercerita tentang batik juga. Okay. nanti kita akan cerita lebih lanjut apa tentang itu. Okey, terima kasih pak atas apa nama sedikit respon yang bapak berikan di awal ini. Uh, dan yang ini yang kita tunggu-tunggu, the only ladies yang yang dapat join kita bertiga hari ini, okey, yaitu uh, Miss Kartini merupakan seorang selebriti influencer Uh, content creator dan juga travel bloggers uh, masih muda dan mempunyai pengalaman dalam 20 tahun dalam industri ini. Uh, silakan Cik Kartini sedikit sepatah dua sebelum kita mulakan secara... Serius. <laughs> terima kasih Prof. Ya yeah, sebenarnya saya lawak-lawak aja pasal muda tu kan saya uh, apa nanti orang ingat saya BBNU pula kan. Jadi thank you sebab invite saya bersama dengan panel-panel kita yang cukup hebat uh, pada hari ini dan uh, sebenarnya pengalaman saya bermula sebagai seorang pengacara uh, tapi dalam pengacaraan dan juga penyampaian radio tu uh, saya juga banyak berjinak-jinak uh, especially in the past 5 6 years sejak bila kita boleh uh, make our user generated content through social media kan YouTube dan Facebook. Saya sebenarnya memang peminat uh, uh, travel dan saya dah saya suka travel sejak zaman saya belajar lagi. Uh, masa saya kat universiti Saya backpacking Dan singgalah saya ada keluarga uh, Dan saya teruskan uh, Cuma masa pandemik ni saya rasa sangat Frustrated dan stuck lah Rasa terkongkong sikit <laughs> uh, Dan tak sabar-sabar um, Tak sabar-sabar rasanya untuk Terus uh, travel sebab travel ni ada Sesuatu yang uh, Lain daripada yang lain yang kita dapat Bukan sahaja keseronokan sebenarnya Dia Pengisian jiwa dan rohani InsyaAllah terima kasih Miss Kartini itu dia saya masih ingat lagi kali pertama saya bersemuka dengan Miss Kartini uh, dalam 3R. <laughs> Okey baik uh, Datuk uh, kita terus pergi kepada Datuk Rahman. Uh, Datuk Rahman boleh boleh cerita Datuk dari perspektif innovations dan creative creativity in tourism. What uh, from your field, Okey apa nama boleh contribute ataupun boleh uh, kita bantu mereka yang terkesan pada ketika ini. Sila Datuk. Eh, okay, ini topik ni kalau you nak suruh saya cakap satu jam Mungkin saya boleh cakap benda ni. <laughs> isu dia isu dia memang uh, involves uh, transformation lah ya. Transformation daripada semua aspek. Uh, kerana kita lihat dari segi orang cakap senang je. Uh, okay lah, buat lah digital marketing, gunakan social media, da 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 Sebenarnya it requires a whole so-called uh, so call, uh apa, hijrah kita kepada platform-platform digital ni. Uh, menggunakan pelbagai aspek uh, pemasaran dari segi content marketing, digital marketing, as I mentioned influencer marketing, uh, of course the use of social media is very important, branded content dan sebagainya. Jadi sekarang ni orang tidak uh, and of course dari segi apabila uh, kita sudah dapat customers tu of course we want to grow the customer base. Jadi ada involve uh, on how you manage your data, the big data that you can uh, compile and then uh, how you can actually reward these uh, customers dengan dia punya uh, certain kind of coupons and stuff like that. So macam contohnya dapatkan uh, apa nama uh, harga hotel kata booking hotel tiga hari satu hari tu dia bagikan tawaran istimewa contohnya ada so many things that you can do on digital especially once you compile database of your customers so jadi bagi saya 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 sendiri terlibat dalam uh, digital migration of the music industry uh, that was about 20 years ago So masa tu kita susah sangatlah nak nak uh, nak pertahankan penjualan CD kaset dan sebagainya dan uh, kita cuba defend kita tak nak migrate to the digital platforms until we had no choice but to embrace embrace the changes. So jadi kita tukar cara kita bekerja dan sekarang ni boleh katakan 20 tahun selepas uh, kita start to change our the way we think the way we work I would say that everything that we do in the, in music business is all digital. Daripada production daripada marketing daripada how we manage our companies uh, our, our company dari segi how we uh, produce our songs so everything involves uh, digital and digital punya features termasuklah compilation of database of customers profiling them knowing what they like and then we refer the right products to the right customers so jadi these are the things that i must say that that uh, requires uh, changes yang dalam semua sektor ekonomi uh, di seluruh dunia sebenarnya So the thing is, uh, we need to be more digital savvy. Uh, we need to use uh, whatever features that uh, is available out there. Uh, bukan saja semata matter, just to be active on social media. So jadi, uh, I've seen the transformation in, in music industry. Now I must say that 100%, almost 100% of the recorded music business comes from digital platforms. <laughs> well, thank you. Information yang, yang sangat menarik, perkongsian yang sangat menarik. Saya pegang perkataan ataupun kata kunci digital migrations to music industry. Okey, nanti kita akan kita akan tengok dari segi kolaborasi antara digital migrations music industry. Okey, buat apa nama tourism digital Industry Okey, yes. uh, kita akan tengok sebab sekarang ni saya saya yakin dan percaya uh, ada banyak konsep-konsep, banyak hotel-hotelier sekarang ni dia tengah-tengah uh, work out on virtual virtual reality, uh, virtual true, okey, uh, augmented reality and then AR dan sebagainya. Uh, so itu nanti nanti kita akan sembang bab bab itu. Baik seterusnya uh, kita pergi ke luar negara dulu sebelum kita pergi ke, ke Miss. Baik uh, Pak Tasbih. Mungkin Pak Tasbih boleh kongsikan apa yang berlaku di Indonesia. Saya rasa pandemik ini sama, konsepnya sama. Okey semuanya perlu perlukan restart button dan sebagainya. Tapi apa yang menyebabkan uh, orang kata sektor pelancongan Indonesia lebih orang kata berda, berdaya tahan saya tak kata berdaya saing tapi berdaya tahan okay? ketika pandemik covid 19 ini berlaku silakan apa nama Pak Tuan ah uh, baik doktor alzul jadi uh, kita tahu bahawa pandemik ini adalah uh, krisis ini kita mengatakan semua dunia mengatakan ini adalah extraordinary crisis kerana ini extraordinary crisis maka uh, usaha-usaha upaya kita juga harus extraordinary tidak bisa business as usual ini sudah lain sekali jadi kita harus dengan cara-cara yang berbeda cara-cara yang spesifik cara-cara yang uh, sangat uh, uh, apa uh, khusus uh, berkaitan dengan uh, pandemi kemudian kalau di, kita di Indonesia ini memang Indonesia ini negaranya besar sekali ya sehingga semua daerah punya karakter sendiri-sendiri, di Jawa, di Sumatera, di Sulawesi, di Kalimantan. Nah, jadi uh, tentu saja uh, ini dari central government mengatur ya, mengatur bagaimana kita mengendalikan uh, virus ini supaya kita bisa menekan dan lain sebagainya. Uh, dan uh, di Indonesia memang kita tidak pernah ada uh, pembatasan untuk domestik jadi domestik kita masih berjalan seperti biasa, tidak pernah ada pembatasan untuk domestik ya. Kemudian ya kita melakukan ada yang namanya di Indonesia ya kita we ratified COVID-19 health protocol to assist the tourism industry untuk restart restart tourism. Jadi kita punya program namanya CHSE ya, cleanliness, health, Safety and Environment uh, Sustainability Standard. Ah kita buat itu dan itu uh, ada certified dan dikontrol by government. Jadi semua restorannya, hotelnya, tempat-tempat uh, turis -tempat itu harus ada CHSE itu ada certified itu. Kalau sudah ada certified itu berarti dia sudah safe untuk didatangi. Nah saya kira ini salah satu usaha kita dan semua orang uh, sekarang uh, melakukan untuk uh, pengendalian itu. Uh, mendapatkan uh, certified itu dari uh, under control by Ministry of Tourism. Ya, jadi, Ministry of Tourism mengontrol uh, semua uh, dengan uh, sangat uh, apa uh, tim yang profesional untuk melihat itu. Kalau belum dapat CHSE, itu belum boleh buka untuk publik. Kira, kira begitu, nah, itu yang uh, kami lakukan, uh, dan uh, sedikit Indonesia dan Malaysia ini. Uh, penting ini, nah, jadi saya cerita juga kemarin dengan Dato' Asri bahwa ini kita mesti bicara restart tourism Indonesia Malaysia. Kenapa? Karena bagi Indonesia, Malaysia is our main market. So, jadi, buat Malaysia, Indonesia juga also main market. Jadi, ini sama-sama main market, sama-sama target market untuk tourism. Ya, saya tahu Malaysia punya target uh, berapa tuh sekitar. Uh, 4 million ya, 4 million Indonesian untuk datang ke Malaysia dan sebagainya. Indonesia juga punya target ke Malaysia dan kita lihat sekarang Malaysia juga sudah mulai membuka diri kepada apa namanya kepada apa medical tourism ya, terutama kawasan-kawasan apa Penang, Selangor dan sebagainya, Melaka itu kan banyak dari medical tourism yang orang Indonesia yang, yang ke sana kan. Nah, juga dari pihak Indonesia juga kita banyak golfer dari Malaysia dan sebagainya mau shopping ya, mau ke Bandung, mau ke Jakarta, mau ke Bogor, macam-macam mau ke Jogja ya. Heritage juga ya. saya ingat sedikit saja dulu saya pernah buat dengan Minister Tourism Malaysia beberapa waktu lalu kita bikin one to three package, one product yaitu heritage two countries Indonesia and Malaysia Entry Destination, to Jakarta, uh, Pinang Melaka, nah, itu kita sudah buat untuk Heritage. Nah, barangkali ke depan kita perlu buat lagi. Ya. Ini mungkin bisa kita uh, apa uh, join promotion lah. Nah, jadi itu secara umum kita sudah mengontrol itu dan di Indonesia kita uh, uh, sudah menekan ini level-level. Jadi di Jawa, di Bali, di Sumatera itu dan sentra government setiap uh, minggu ya ada evaluasi uh, statusnya, uh, seperti Jogja dan Bali masih level 3, nanti turun lagi kalau bisa level 2, level 1, baru nanti uh, lebih bebas lagi. Nanti kita akan bicara juga uh, open border di Indonesia dan Malaysia. Dan kita juga akan bicara uh, tentang uh, mungkin uh, bubble tourism, bagaimana kita mulai dulu satu kota di Malaysia, ya. satu kota di Indonesia, dan sebagainya. Akhirnya itu secara ya, umum dulu. Saya, saya saya tertarik dengan one two three destinations dan juga bubble uh, bubble uh, tourism okay. yeah. yang mana kita dah mula uh, di yeah. Langkawi. Yang itu pun nanti saya nak tanya datuk Rahman juga tu sebab ada ada dua tiga uh, apa yang melibatkan digital uh, apa nama event yang yang, yang perlu kita bantu uh, di Langkawi uh, Malaysia. Baik uh, Miss uh, Kartini. Uh, sebagai influencer, sebagai orang kata uh, content uh, creator untuk blog. So you, you have your own travel blogs and you just mentioned to us just now. Travelling uh, traveling start from university. Zaman you you belajar. So, sama lah macam macam saya dulu pun terlibat dengan Datuk Azli dan juga ni masa uh, masa majalah Lipo, masa majalah Travel Rama dan sebagainya. Okay. Jadi apa yang kita kata macam tadi lah, macam Pak, Pak Tazbir kata tadi, it's a restart button Okay, for the whole apa nama industri especially tourism dalam Malaysia ni dan uh, Tourism dalam Malaysia ni antara orang kata penyumbang ekonomi utama Kalau tak salah saya nombor dua dalam Malaysia Okay, yang bawa masuk duit So what is your uh, Opinions and what is your advice How we start, okay uh, through orang kata creativity, innovations and digital approach ni. Silakan. Okay, thank you Prof. Okay, uh, so saya setuju dengan uh, apa yang Cik Tasbih cakap, Datuk Norman cakap. Sebenarnya untuk kalau kita lihat kan pandemik ni, uh, Cik Tasbih cakap tadi is an extraordinary situation kan, but it's also an extraordinary opportunity. So the time is now. The time is now kita tak pernah dapat peluang seperti ini sebelum-sebelum ini. Jadi the domestic tourism ini adalah peluang untuk pengusaha-pengusaha tourism menangkap dan menarik uh, perhatian uh, local eh, local. So kita tengok yang sekarang ni uh, dari segi tiga aspek, eh uh, orang tak sabar-sabar nak pergi travel okay. dan setiap lapisan daripada masyarakat tak kiralah daripada student, keluarga hinggalah kepada mereka yang warga emas semuanya mendambakan ataupun relevan dengan travelling. Tapi dia punya requirement adalah uh, berbeza. Dan kerana for the past 2 years uh, ada antara golongan-golongan uh, yang mungkin memilih untuk keluar negara. Kadang-kadang uh, end of the year mereka akan ke Europe, mereka akan ke Umrah. Tapi kerana sekarang ini that pool of economy ataupun kewangan mereka itu kini lebih tertumpu kepada domestik. So jadi kalau kita lihat, saya nampak itu dia macam uh, satu peti emas lah yang boleh di tap oleh uh, our uh, our local uh, tourism players. Eh, uh, dari segi situ bagaimana untuk kita menarik sebenarnya? ramai turis-turis, uh, uh, ramai juga family members, the youngsters semua menantikan untuk travel. Tapi untuk saya bagaimana kita boleh restart? Kita perlu kreatif dari segi pengisian uh, pelancongan itu sendiri. So sebelum ni mungkin kalau kita ada satu homestay ataupun kita uh, ada satu um, Uh, tempat percutian yang mana definitely number one kita akan tampilkan kenapa kena pergi tempat tu sebab tempat tu cantik maybe dia ada punya unique selling point is the uh, ke, apa dia punya kecantikan semula jadi tetapi bagaimana untuk mendapatkan pelancong-pelancong ataupun domestic travelers untuk stay dengan lebih lama saya rasa kita perlu fikir seterusnya pengisian ataupun konten yang perlu ada dalam Uh, stay tersebut. So it's just not a matter of just checking in lepas tu kita jalan-jalan sebab kadang-kadang uh, walaupun kita dah check in dengan keluarga kita contohlah kalau saya kan saya berhajat untuk membawa anak-anak saya uh, untuk bercuti selepas uh, kita boleh membuka turism kita sepenuhnya tapi kita masih lagi akan berfikir perasaan takut-takut was-was mungkin kita nak stay within the compound of the resort sebab resort tu is we are fully vaccinated. Jadi resort ataupun tempat percutian perlu memikirkan pengisian uh, seperti ada content, mungkin ada pengususan ataupun uh, pengisian kerohanian. Uh, untuk corporate juga mereka boleh lihat mungkin ada khusus leadership yang mereka boleh buat uh, di tempat mereka itu, dan mereka yang ada tempat-tempat yang menarik, contohnya di hutan-hutan dan uh, alam sebenar jadi seperti sungai. Uh, saya tak pasti, tapi pengisian seperti uh, membawa turis-turis uh, ini untuk ilmu uh, conservation, uh, forest therapy, guide, kan? Menggunakan nature ini sebagai tempat yang mana kita boleh belajar dan have a personal growth. Saya rasa perlu kita kombinkan selain daripada melancong untuk hanya bersukaria atau melepaskan stres, perlu ada satu pengisian yang mana orang akan rasa when you go out to our local destination or even outside pun, mereka akan dapat something back. Uh, saya rasa ada golongan-golongan dan saya rasa banyak turis-turis kita sekarang ni pun yang bukan sahaja, oh I just want to go travelling 3-4 hari lepas tu balik. Mungkin okay? oh I nak pergi sebab ada program yang mana oh tempat ni ada mengisikan uh, kalau I pergi, uh, I can get um, certification in so, contohnya uh, forest Trail, travel travel guide. Jadi perlu ada kombinasi di segi konten uh, tu dengan apa yang ditawarkan di tempat itu. Tu saya rasa lebihlah kalau untuk influencer and also travel blogger, travel blogger eh lebih banyak yang boleh kita tampilkan uh, dan juga kita boleh promosikan because macam Datuk katakan tadi, yes, we are going on digital but everybody bila mereka buat konten tu, ya, yeah, mereka akan nampak okay. Okay, tempat ni cantik, pantai ni hebat, ada tempat bersejarah Tapi konten yang seterusnya yang harus kita tampilkan Supaya kita pun as content creator have so much more To share dalam kita punya channel ha, Itu yang saya, saya, saya nampak lah dari segi situ Maksudnya kita kena fikir dengan lebih mendalam Bagaimana kita nak curate package-package tu Lebih daripada 3 days, 2 nights, stay, breakfast Tapi apa yang kita boleh buat apa aktiviti yang boleh ditawarkan maksudnya kita kena develop orang kata perincian package yang mempunyai penceritaan yang menarik supaya penceritaan dalam package yang kita kita create tu dia akan membantu yeah. dari segi promosi yeah. dan membantu Betul. dari segi orang Betul. lain datang datang yeah. ke, ke tempat tu baik contoh sorry, sorry saya saya tambah, tambah sikit contoh saya ada kelengkawi sebelum pandemik hari tu dan saya ke mahkamah seri okey saya ke Makam sek mahsuri saya bawa anak-anak saya okey yes i like the place saya akan uh, tapi pengisian ataupun konten tu uh, kurang kerana saya juga terpaksa buat research diri untuk menceritakan kepada anak-anak saya apa sejarah baksuri tu Okey, saya punya suggestion ialah contoh. Okey, mungkin anak-anak saya mungkin boleh juga target pada young families tapi pada students. Mungkin patut ada one or one hour workshop during that to talk about apa penceritaan Masuri, apa learning, apa sejarah dan juga apa pengajaran yang kita boleh belajar daripada uh, cerita tersebut which perlu ditampilkan selain daripada bayar tiket round okey ah okay. uh, center balik Uh, kan? Uh, so Baik. that kind of pengisian, ya. Yeah. pengisian tu saya nak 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 forward apa nama idea tu kepada Datuk Norman. Okey. Datuk, dalam industri filem, dalam industri animasi filem Malaysia, boleh atau tidak dan boleh ke ataupun uh, kita kata macam uh, perlu tak okey kita wujudkan dana ke Geran ke yang boleh support apa yang apa nama Miss Kartini cakap tadi tu tapi dia bagi kepada pengamal-pengamal filem di Malaysia ni untuk create content tu macam contoh Langkawi tadi dia cakap pasal apa nama Mahsuri Island dan sebagainya. So company dah tu animate buat apa nama storyline and everything and then sell balik kepada apa nama orang kata local untuk apa nama local promote kepada visitor visitors ataupun future apa nama international apa nama Turis yang datang. Macam tu benda tu. Ya. Saya setuju this uh, kita kena leverage on the popular culture yang kita boleh gunakan melalui entertainment content ya, sama ada dalam bentuk uh, filem ataupun uh, rancangan TV animasi ataupun kalau kita lihat uh, uh, contohnya music festival dan sebagainya, dia boleh jadi wujudkan sebagai tarikan kepada pelancong uh, bukan saja untuk uh, pelancong tempatan, tapi juga luar negara. Of course, now we talking about pelancong tempatan lah. Yeah. Jadi uh, saya bagi contoh, contohnya macam uh, I mean this actually very old Korean punya series lah Winter Sonata because of Winter Sonata tu banyak orang nak pergi Korea. Okay, and then lagi satu uh, sebuah filem uh, Lost in Thailand. Uh, uh, sorry, Lost in Bangkok Lost in Bangkok ke? Lost in Bangkok. So, jadi, uh, Lost in Bangkok. Jadi, cerita tu cerita sebuah filem komedi yang became very big hit uh, di di China. Dan ramai pelancong daripada China pula visit uh, dekat uh, dekat Thailand. Okay, especially dekat, dekat Bangkok. Jadi, dia itu sebagai contoh ya yeah. and then of course there's festival-festival yang boleh dianjurkan uh, ataupun watak animasi kalau kenapa kita pergi disneyland kerana watak-watak animasi tersebut dia ada rumahnya dia ada rumah dia dia ada timpaknya jadi semua tu sebenarnya boleh main peranan untuk tarik pelancong dan kadang-kadang these are the catalyst untuk menghidupkan sesuatu lokasi contohnya katalah langkawi ada sekarang ni saya dengar nak nak buat uh, apa dia punya pre, uh, apa pre, apa uh, premium outlet kan apa ya yeah, you know, premium yeah. outlet kan jadi yeah. jadi dari satu tarikan tetapi bila orang nak melancung ke langkawi dia bukan nak tengok satu benda aje so contohnya masuri is one of it Okay, fine kalau kita pergi ada premium outlet ada satu lagi ada the beach kalaulah katalah ada timpak di situ ataupun ada festival punya so called event dekat situ jadi there's more reasons to go And of course, kita bukan cakap uh, one size fits all. Macam tourism ni, lain orang lain seleranya. Kalau you tengok macam, kalau you talk about animation character, generally targeting family. Yeah? So, kids dengan mak bapaknya, young parents dan sebagainya. Tetapi kalau, uh, or even grandparents nak bawa cucu-cucunya. Tapi kalau cakap pasal music festival, kita tengok pula music macam mana. So, dia ada kelompok-kelompok yang follow different kind of music. So, jadi sebenarnya kita harus gunakan... Uh, kita punya popular culture ni saya saya tengok dekat kementerian a uh, uh, parama tourism kita sendiri kita banyak ketengahkan uh, dari segi kebudayaan I, i'm not saying kebudayaan is not important i think that is something uh, that is unique about malaysia tetapi we need to actually work together among other ministries juga bagaimana menggunakan konten yang boleh di leverage kan daripada kita punya content industry creative content industry bersama-sama untuk uh, create the road map towards the recovery or even internalization and digitalization of our uh, tourism industry. So, saya rasa kadang-kadang kita tak boleh work in silo lah. Jangan kita fikir buat kita punya hal saja. We need to collaborate In this is the era of collaboration. Dan kadang-kadang yeah. mungkin dari segi tourism pun kalau kita target tourism daripada Eropah ataupun daripada Amerika ataupun mana-mana pun Mungkin package pun boleh dibuat. Dia pergi tour daripada Malaysia pergi Indonesia, Singapura. So jadi dia dia boleh packagekan dalam the whole three weeks. Dia boleh buat uh, macam uh, circuit of all these so called places kan. Jadi saya of course I'm talking about bila ni lepas pandemik lah. Sekarang ni memang tak boleh. Tapi we can plan now. So we should plan now. So we got to think of macam mana to establish such uh, so called uh, to leverage on such content, whereby we give reasons for people to visit the place. Contohnya kalau kita katalah kita buat uh, lokasi tu uh, cerita tu katalah Lost in contohnya. Katalah eh, saya bagi contoh eh. So mm -hmm. jadi kita boleh buat cerita tu tapi cerita tu kita jangan target local market. We have to think international. Dan of course uh, Motek boleh main peranan kalau sekiranya saya saya percaya ada ada apa tax deduction yang disediakan untuk sektor korporat untuk membantu eh. So jadi kalau sekiranya fasiliti seperti itu masih lagi wujud, tapi kadang-kadang korporat sendiri pun susah nak keluar duit sekarang. Itu yang problem dia. So kadang-kadang perlukan dana khas untuk uh, create this content based on these locations. Contohnya kalau cerita pasal, katalah contoh cerita pasal Hang Tuah contohnya. Kalau kita boleh re-establish 15th century Melaka dengan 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 area dekat dekat tu mesti saya saya yakin banyak kita hidupkan balik that those characters yang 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 orang kenal sebagai legenda dan macam mana kita boleh rebuild balik the 15th century melaka as a tourist attraction. So, so itu sebagai contoh. Jadi saya rasa saya setuju dengan Tini uh, apa dia kata tentang content tu. Kadang-kadang kita kita terlampau ambil ringan ya eh, di mana okey masuk tiket okey jalanlah sini sendiri tengoklah apa yang kita ada. So we need and also we need to find ways to actually guna technology also. So to to ensure that kita the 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 experience of the of the our visitors is enhanced. So jadi macam information dan sebagainya contohnya kita boleh trigger this information through mobile devices. Okay, what what is the story of Masuri? So buat simple content on that then basically that menimbulkan pengetahuan tentang Masuri and we can create in multiple language. Kalau kita kat Malaysia ni kita tengok dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris, katalah besok kita nak buat content dalam bahasa uh, Jepun ataupun Mandarin dan sebagainya ataupun Arab. So cerita Masuri itu boleh di, dihidupkan balik. Ya. Yeah. So jadi itu adalah sebagai contoh lah di mana the the they, they need to have a reason lah to travel bukan semata-mata sekarang ni kita dah geram sangat dah lama dah kena lockdown ni ah mana-mana <laughs> buka kita pergilah <laughs> tapi no. we got to specialize we got to create what is unique in every single location in Malaysia ni we have to find that the USP so jadi daripada dah ada USP tersebut uh, insya-Allah uh, kita enhancekan lagi kenapa contohnya kenapa Disneyland is successful uh and because of the, the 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 disney started in 1920s dia perkenalkan watak-watak mickey mouse donald duck dia sampai sekarang lagi orang nak pergi so macam jadi these are the things that that we need to look into lah and then jangan work in silo we have to work together cross uh industries ya yeah? macam mana kita boleh leverage on one another saya setuju tu sebab uh, bila Datuk cakap pasal Mickey Mouse dan sebagainya kalau kata kita tengok tadi Datuk seng cakap Mickey Mouse apa nama Disneyland start daripada tahun 1920 okey kenapa uh, Korea boleh wujudkan dia punya Ever, uh, Everland theme Park kan yang yang, yeah. yang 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 wujudkan karakter dia sendiri okey Korea Korea sendiri uh, Korea yeah. creative yeah. industri sendiri okey itu yeah. satu uh, menarik tu yang mana tadi saya tengok apa nama pasal music uh, event tadi ya yeah. sat so, dulu kalau kata kita tengok contohlah Uh, apa nama Langkawi uh, Langkawi tu dia ada uh, uh, dia panggil La Craft Langkawi Craftangan Festival yang mana ada konsert dan sebagainya saya ingat lagi last apa nama Datuk Atan uh, dan juga rakan-rakan artis Awi semua uh, datang untuk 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 buat persembahan di situ. Okey itu nanti kita kita akan pursue on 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 that matters, Alright Balik-balik kepada kali ni uh, balik-balik kepada Pak uh, Tasbir. Uh, Pak. Kalau tadi Datuk Norman ada cakap pasal kita panggil uh, details in tourism. Okay. Uh, Dato Norman tadi dia bagi uh, contoh pasal uh, Mahsuri. Okay, macam mana apa nama Mahsuri patut highlight uh, di highlightkan sebagai salah satu orang kata core uh, legend uh, story dekat de dekat apa nama Langkawi di Malaysia. Saya nak tanya Pak Tasbih, macam mana Indonesia okey dalam pelancongan di Indonesia boleh educate sebab Malaysia kita kita saya rasa belum lagi sampai sampai that level. Alright? Boleh educate masyarakat di Indonesia tu tentang detail, detail. Kalau kata kita tengok batik di Bali, cara Bali. Batik di Sumatera, cara Sumatera. Okay. Sama juga pelancongan, bentuk-bentuk pelancongan yang wujud. Kalau di Bali tu dia ada konsep dia sendiri. Kalau di eh uh, Yogyakarta dia ada konsep dia sendiri. Kalau di Indonesia uh, kalau kata di uh, Malang dia ada konsep dia sendiri. So macam mana Uh, Bapak sebagai orang kata expert dalam tourism di Indonesia tu mewujudkan pembudayaan pembelajaran sebegini untuk masyarakat di Indonesia untuk, untuk faham dan sebagainya. Pak tak dengar pak? Pak kena kena unmute uh, mic dulu. Bapa uh, perlu perlu an an uh, apa nama mic terlebih dahulu dan baru boleh respon kepada soalan saya tadi boleh pak Tasbih mic mikrofonnya perlu di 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 an terlebih dahulu kalau mungkin boleh uh, organizer untuk untuk tolong angitkan apa nama mic Pak Tasbih. Enggak bisa lagi. Baik, kalau kata itu tak apa Pak. Sekejap lagi saya akan patah balik kepada bapak. Saya pergi kepada apa nama Miss Kartini dulu. Okey. Uh, Miss tadi uh, kita bercakap pasal uh, apa nama uh, gelembung pelancongan Langkawi tadi you ada mention pasal gelembung pelancongan Langkawi dan juga pakej sekarang ni Langkawi. <laughs> ah memang. Langkawi Langkawi saya suka dia punya NGO dia uh, yang, yang yang dinamakan apa LTA Langkawi Tourism Association tu so, uh, di bawah pimpinan uh, uh, apa nama hmm. Cik Din dia sangat aktif dia sangat vokal dan dia sangat sangat orang kata fight kepada pengusaha-pengusaha pelancongan di di Langkawi. So kalau kata kita jadikan case study di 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 di, di Langkawi tu bentuk konten yang bagaimana yang perlu kita bantu dalam perspektif inovasi dan juga kreativiti untuk kita majukan lagi sektor ini sebab mungkin uh, macam uh, kementerian apa nama pelancongan cakap kata dia nak jadikan Langkawi ni sebagai orang kata pilot test dan model yang sama yang kita ba boleh bantu ataupun kita boleh hujahkan hari ini mungkin boleh diguna pakai di Redang, di Tioman, di Perhentian uh, nanti. Uh, silakan bagi ya jadi untuk pengisian tu saya rasa Datuk Norman pun ada mention lah saya pun have the same uh, mindset as Datuk Norman in term of using technology tu tapi saya rasa sebelum kita go to the technology maksudnya penggunaan IR kan dan juga VR uh, yang mana kalau macam just simple lah okey case kita cakap pasal Masuri tadi tu simple information yang boleh kita letakkan uh, just info just info segi content that for mobile phone ada QR code Tekanlah ada satu saya, saya saya ingat lagi ada patung Yang mana Mahsuri uh, About to dihukum eh Dia ya. baru nak kena sepuluh Dan ada patung-patung tu semua Anak saya tanya Mak ni cerita apa Okay jadi saya pun uh, Resort tu google lah kan tapi Google tu adalah source yang outside daripada penceritaan tu jadi kita pun tak tahu source Google tu adalah source yang true nak so patutnya datangnya daripada uh, lokasi tersebut so mungkin saya untuk saya lah sebagai seorang uh, pelancong pada masa tu saya rasa uh, kalau ada satu, saya boleh snap satu gambar dan saya boleh terus dapatkan information on my mobile phone, mungkin saya boleh ceritakan kepada anak-anak saya. That's number one. Number two, uh, mungkin memang ada ada uh, out audio visual where you boleh sit down and watch uh, the documentary. Okay, tapi saya rasa perlu juga, itu dah baik, tapi perlu juga ditambah dengan interak interaksi, interaction interaction mungkin uh, mungkin lebih sesuai untuk orang-orang yang lebih dewasa ataupun pelajar-pelajar sekolah dan universiti yang mana selepas selepas tour tersebut selepas mereka dapatkan informasi perlu ada ada simple workshop untuk mereka debrief ataupun mereka ber, uh, apa berkongsi pendapat uh, uh, untuk kita terus nail on akan uh, informasi yang mereka dapat itu uh, dan documentation lah maksudnya macam saya sendiri uh, from my travel sebenarnya saya suka mengambil video that's how I started my YouTube channel tapi baru-baru ni alhamdulillah mungkin saya rasa rezeki pandemik juga saya baru melancarkan dua uh, kan uh, buku kanak-kanak uh, on travel so saya buat satu pasal kucing dan um, satu lagi pasal Kelly Castle. dan saya sebenarnya dalam perancangan untuk uh, translate kan video langkawi itu menjadi my next uh, children's book. Jadi di situ juga sebenarnya uh, dari segi merchandise kan something yang kita mungkin boleh uh, beli yang mana relevant dan diperbaharui ada buku-buku di situ tapi mungkin a little bit outdated. So, dia kena relevant lah dengan uh, target audience lah kita kan. So, uh, kalau bukan dari segi fizikal juga, sekarang ni saya rasa kita digitalkan lah jadikan dia e-book. Jadi, kita boleh dapat, semua orang pun mungkin dapat mungkin can purchase and have it on uh, the the phone. So, kalau kita saya lihat, bukan saja dari segi langkawi, pengisian-pengisian pengisian lain sebab saya rasa terlalu luas lah untuk saya note downkan satu pengisian ni untuk semua orang. Okay? Uh, untuk uh, konsum... Uh, untuk program conservation uh, we can always do beach clean up. Saya rasa antara isu yang hangat diperkatakan selepas uh, kita dapat keluar untuk tourism ini ialah banyak tempat-tempat sebab saya kat Selangor kan masa banyak tempat-tempat saya tengok dekat saya punya Instagram dan saya punya WhatsApp group ni uh, sebab saya banyak buat trail uh, juga uh, ramai juga rakan-rakan yang komplain pasal pembuangan sampah merata-rata. Ya yeah, you dah keluar kan jadi dia su, sampai setengah sungai itu terpaksa ditutup untuk menjaga kelestarian alam kita. So Are we ready or not? So dari segi pengisian seperti itu about educating our public and our, uh, educating sambil-sambil uh, lah sambil mereka melancung tu untuk tanamkan juga uh, the conservation part uh, or do Uh, for example masyarakat langkawi mungkin sepanjang pembukaan tersebut every saturday saya tak pasti sebab saya belum lagi peluang every saturday or, every weekend uh, ada yang organize satu beach clean up siapa-siapa pun boleh join so kalau saya melancong dengan anak-anak saya okay pergi pantai cenang oh eh uh, kids 9 ni ada public uh, clean up lah jom kita join setengah jam je kan saya rasa itu pun akan membuatkan kita rasa oh i contributed To this beach bukan saja sebagai pelancong tapi I spend half an hour Doing beach clean up uh, Dan saya rasa banyak NGO-NGO yang buat beach clean up Tapi itulah antara pengisian-pengisian yang uh, saya rasa kita boleh selitkan Not too heavy lah kerana bukan semua orang yang Oh actually uh, I just want to come to this location sebab saya nak relax Saya nak really stress tapi uh, we can have a extended pengisian Uh, seperti bengkel ataupun kita boleh have this uh, apa uh, short short uh, uh, public ya boleh contribute juga. Jadi selain daripada kita ke sana untuk berlibur, kita juga give back dari segi community. Ya. Yeah. Uh, prof, uh, prof kena amuk juga. Right. Saya saya tertarik dengan apa yang apa nama Miss bagi tahu tadi dan juga Datuk Norman tadi sebab uh, yang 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 menarik tu pasal beach cleanup charity event pada ketika dalam package pelancongan yang itu belum lagi saya rasa belum lagi Malaysia buat and then yang kedua macam Datuk Norman cakap tadi cross discipline maksudnya orang tu tak boleh in silo tapi dia kena kena satu kementerian kena combine dengan kementerian-kementerian yang lain untuk untuk wujudkan satu impact yang yang menarik sebab menariknya Datuk idea Datuk tu kita boleh melibatkan juga orang-orang asli orang-orang asal contoh ya. kalau macam di Selangor dekat section 8 kita kata ada kaum uh, kaum orang asli untuk nak uh, dalam perjalanan kita pergi ke uh, Bukit Cerakah. okey tapi sayangnya orang asli itu tidak di tidak di orang kata diberi input okey tidak di diberikan di pendedahan tentang pelancongan dan aplikasi yang boleh dibangunkan dan menjadi orang kata salah satu kawasan yang menarik dalam pekan Shah itu sendiri kan so nanti mungkin kita boleh kita boleh propose benda itu kepada kementerian. Baik, balik-balik kepada cerita Pak Tasbih tadi. Okey. Macam mana Pak Tasbih? Orang Indonesia okey dengan kuantiti populasi yang ramai, sebab kami di Malaysia masih lagi orang kata dalam usaha untuk mewujudkan satu sistem satu ekosistem pendidikan menghargai budaya pelancongan dan penglibatan rakyat Malaysia dalam orang kata melancung Okey, sambil buat charity macam apa nama Miss Katini cakap tadi tu, mempunyai identiti tersendiri dan juga melibatkan agensi-agensi lain macam Datuk Norman cakap. Tapi benda tu saya rasa dah dah dah, dah dimulakan dan ada penglibatan dari uh, oleh uh, pelbagai pihak di, di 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 negara Indonesia. Bagaimana bapak melihat perkara ni dan macam mana benda tu di di implementasi di Indonesia, Pak? Baik, terima kasih. Saya setuju sekali dengan apa yang dikatakan oleh Datuk Norman dan juga apakah gini tadi bahwa um, kalau di Indonesia memang uh, culture kita ada di mana-mana dan uh, berbeda-beda. Jadi kita ada 34 provinsi, semua uh, semua punya karakter sendiri-sendiri. Dan ini semua dikembangkan uh, dalam satu uh, apa, konsep yang integrated dengan tourism. Jadi tourism dengan culture-nya, dengan heritage yang ada di situ, itu Uh, apa integrated lah jadi integrated jadi saya sepakat sekali tadi uh, dengan yang disampaikan bahwa kita juga membuat uh, dalam implementasinya paket-paket itu orang datang orang melihat orang uh, apa, pergi ke desa-desa uh, ya ke tourism tourism village ya ada tourism village dan sekarang tourism tourism village itu uh, disupport oleh uh, uh, oleh company-company besar ya, jadi mereka punya uh, apa, uh, CSR untuk masa itu, jadi banyak turis cilik di daerah-daerah heritage seperti di Borobudur, di kawasan Prambanan di kawasan Jogja dan Jawa Tengah, ya itu uh, kita buat, kita buat tempat-tempat uh, untuk uh, uh, turis bisa stay di sana dan merasakan bagaimana suasana di desa itu, apa produk yang mereka miliki, dan bis, juga bisa terlibat, bisa melakukan, bisa membatik, bisa mengukir, bisa apapun mereka bisa lakukan. Dan ini benar-benar experience yang dicari, terutama dari wisatawan-wisatawan uh, dari uh, Euro, dari negara-negara yang jauh-jauh itu mereka mencari itu. Asia itu memang sangat kaya. Negara kita sangat kaya dengan culture yang mereka suka dan kita mesti tahu itu ini kita punya selling point yang luar biasa. Kalau selling point ini kita diamkan saja kita rugi ya. Makanya banyak orang asing datang ke kita belajar, kita punya culture tapi kita sendiri tinggalkan. Nah itu salah ya. Jadi kita sudah mulai itu. Nah, kemudian juga uh, kami di sini uh, sepakat juga tadi disampaikan uh, sedikit dengan kaitkan dengan film. Film ini memang betul kita juga create di samping kita create uh, jadi strateginya di samping kita create film lokal based on kita punya uh, apa namanya kekayaan lokal ada heritage mungkin ada culture tapi kita juga bisa mendatangkan uh, movie star movie star yang kelas dunia nah, sehingga waktu kami di buat uh, film It Pray, Love di Bali kita bikin Java hit itu karena apa uh, Hollywood apa yang datang bintang-bintang dari Hollywood yang datang itu cepat. Ya, seperti juga tadi disampaikan uh, yang di Thailand, apa uh, Lost in Lost in Bangkok. Nah, itu yang yang apa uh, yang buat film dari China. Jadi Lost in Bangkok kemudian di uh, dimainkan oleh pemain-pemain uh, yang sudah punya nama besar dibuat pulang ke negerinya, nah, jadi kita dapat promotion yang luar biasa. Dan nah, mungkin juga nanti di Malaysia kita bisa itu. atau bahkan kedua negara kita bisa lakukan. join Jadi saya sepakat bahwa DCG Entertain juga tadi Datuk Norman ini luar biasa. Apalagi nanti dimainkan dengan sosial media oleh influencer seperti Kartini. Nah ini collaboration. Jadi kuncinya adalah collaboration. Private sector, government. Ministri-ministri itu mesti duduk bersama. Tidak bisa lagi jalan sendiri-sendiri. Kalau tanpa collaboration, kita tidak akan maju. Kita tidak susah. Jadi, <tuh> itu dan kami konsisten menjaga terus itu. Ya, uh, itu yang harapan kami itu. Karena memang uh, tourism di kami itu based on culture. Yeah. And nature. Jadi based on culture and nature. Jadi kami harus bertanggungjawab untuk sustainability kedua-duanya. Sustainability di culture, sustainability di nature. Itu kita kawal terus, kita ada ada kelompok-kelompok, kita bangun anak-anak muda, uh, apa namanya, uh, milenial-milenial, kita buat mereka uh, menjaga itu dengan apa uh, kelompok sadar wisata. Jadi mereka uh, berdunia dengan turisme, dengan pelancongan di daerahnya sendiri. Kita kasih knowledge, kita kasih skill, kemudian mereka juga ikut uh, menjadi uh, apa uh, player di turisme di daerah-daerah ini. Itu antara lain yang kami lakukan itu. Baik, baik, Pak Tasbih, terima kasih atas atas perkongsian itu. Saya saya tertarik dengan perkataan kolaborasi tadi itu. Baik, soalan terakhir sebelum kita kita kita, kita ni. masa cepat sangat tu. Satu jam ni, satu jam macam tak dapat cakap lah. Satu jam seorang je boleh cakap. kan? <laughs> <laughs> program ni jam ni, webinar ni. Ha, webinar ha. ni kita kena minta kat Azli dia ada siri kedua. Sebab menariknya sekarang ni, sebab semua orang cakap pasal nombor satu multi -disiplin. And then hmm. yang kedua orang cakap pasal creative economy. Orang hmm. cakap pasal creative industry. Orang cakap pasal design and innovation. Okay, yes. Semua benda ni orang kata sekarang ni dia dari perspektif saja perspektif perspektif yang berbeza. Macam hari ni kita kita konsentrate pada perspektif pelancongan. Kita nak bantu industri yeah. pelancongan negara. Baik tu. Melalui company tu, melalui orang kata KRU Entertainment Production. Apa nama uh, KRU uh, apa nama uh, KRU Entertainment Production lah kan tuan ya, betul eh? K uh, entertainment uh. Uh, KRU Entertainment Cyberhad. Ah, KRU Entertainment yang maaf sekian saya. Dalam tempoh 2 atau 3 bulan ni tu ok kita kita nak tanya apa yang datuk tengah fikirkan yang datuk rasa boleh hit melalui company datuk ni kepada industri tourism Malaysia hmm. manalah tahu tu dapat dapat grant ke lepas ni tu <laughs> <laughs> saya buka yeah. peluang ni dan yeah. macam mana datuk rasa benda tu boleh dalam tempoh masa 2 3 bulan ni benda ni kalau kita buat dan ianya memberi impak yang besar kepada industri pelancongan negara Hmm. Ya. Yeah, yang pertama sekali kami memang uh, launching a few e-commerce platforms lah. Ya. Yeah? E-commerce platforms yang uh, bukan semata-mata melihat uh, how people conventionally see e-commerce, contohnya nak nak beli barangan secara online dan sebagainya, tetapi bagaimana uh, integration dengan influencers dan juga uh, bagaimana kita boleh Uh, beri reward melalui macam mana kita uh, macam produk sampling dan sebagainya sebagai saya kata-kata tentang uh, kupon beli beri okey dapat dapat satu malam percuma kalau datang pergi ke melawat satu tempat tu tapi kalau orang dah pergi situ tak mungkin dia pergi satu satu malam saja mungkin dia nak package tiga hari jadi dia akan itulah antara aktiviti-aktiviti yang kita boleh buat to drive sales kan dan of course uh, kita ada media platforms as well we are working into digital media platforms that covers not only uh, uh, the uh, What we call as a digital content that bentuk video, audio dan tekstual, tetapi juga bagaimana kita agregatkan untuk online radio dan juga bagaimana kita start to compile database of uh, of multiple users lah. So all these things sebenarnya uh, is part and parcel of our preparation to actually help uh, various sectors of the economy menggunakan creative industry as the, uh, the, the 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 key attraction lah or the catalyst ya untuk membuat perubahan pasal kalau cakap pasal kreatif ekonomi atau kreatif industry as a whole kalau dulu satu ketika orang membayangkan orang dalam kreatif industry ni okey dia penyanyi dia penyanyi dia berlakon dia berlakon tengok drama tengok filem tapi you need to understand the discipline of producing such content sebenarnya kita boleh buat all kinds of content uh, untuk dalam platform sama ada bentuk visual bentuk audio uh, untuk teks text, bentuk tekstual contohnya jadi uh, this is actually what we are planning to do in fact I'm, I'm very uh, thankful that given this opportunity to speak today kerana kami akan lancarkan uh, akan lancarkan beberapa inisiatif kami dan termasuk juga kempen uh, untuk mendigitalkan perniagaan mendigitalkan industri juga dan bagaimana kita boleh play a role uh, untuk also integrate uh, various sectors uh, termasuklah sektor swasta, swasta awam dan juga NGO Uh, dan juga uh, even uh, consumers. So jadi I think the whole idea is to create a movement bagaimana kita boleh bangun semula. And this is very important uh, menggunakan platform digital yang sedia ada ataupun ada yang platform-platform yang baru yang akan kami perkenalkan uh, dan yang paling pentingnya bagaimana kita boleh create uh, all kinds of solutions uh, for our our uh, pelanggan kami dan juga untuk kebaikan uh, masyarakat ataupun rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Cantik okay, itu menarik. Sekejap saya ada satu soalan bonus kat Atok ha, Nanti, okay. nanti itu, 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 kita reserve Nas. Baik, apa nama Miss Kartini Okay, benda yang sama Dalam tempoh 2 atau 3 bulan ini Melalui you punya blog sebagai content creator Okay, apa yang you akan propose Apa yang you akan buat untuk bantu sektor tourism Malaysia Silakan Amir dulu okey Amir dulu <laughs> okey prof uh, sebenarnya saya uh, saya bila saya dengar uh, inisiatif yang uh, datuk suggestkan tadi kan sebenarnya saya rasa kita juga kena tengok at kita punya resources resource management eh kita punya resource management, and we're talking about collaboration just now. It's true that kita semua tak boleh buat everything. So apa yang resource yang kita ada sekarang ni? okey sebab uh, sebab saya juga mengendalikan saya buat training. okey saya buat training uh, and actually kalau nak ikutkan uh, sebelum pandemik itu saya telah buat uh, satu half day training bersama dengan student student hospitality di UUM. Okay, so these are your students. <laughs> I'm not sure that they are your students, tapi sudah sudah. Yang mana dia punya objektifnya adalah untuk jadikan mereka brand ambassador. So the first thing kita nak target sebab satu orang buat dia nak dapat kita punya the ripple effect tu okey dia maksudnya agak slow sikit lah okey tapi sekarang ni kalau kita gunalah katakan student-student yang mempelajari tourism so this is something yang i can contribute to because i do video making workshop training for corporates for usahawan yang untuk pelajar-pelajar yang mana uh, pada masa itu sepatutnya kita akan tour a few universities eh tapi kita sempat hanya satu universiti yang mana dia about like 50 pelajar-pelajar okey di UUM itu sendiri Ajar mereka video making How to use simple things Like their mobile phone And then the assignment was For them to go out And capture One to three minutes Tempat yang mereka rasa cantik Menarik Penuh dengan culture Penuh dengan sejarah Di Sintok Okey, apa orang akan tanya apa je ada dekat sintok tu? Sebab kita tak tahu sebenarnya banyak. Tapi kalau you, kita deploy resources yang ada and students adalah antara resources yang agak mudah untuk di deploy kerana mereka ada masa dan mereka uh, eager eh hungry to learn. Can you imagine kalau projek tu berjalan satu universiti 50 student kita dah ada 50 video user-generated content yang mana mereka ada kita skillkan mereka untuk capture this dan mereka pergilah whichever gunung ke Taufadi ke dekat Sintok tu dan dapat 50 that's 50 already for Sintok dan kita duplicate kan ke tempat-tempat yang lain dan this 50 videos kita buat festival kita deploy dekat social media, kita share dengan tourism, kita share dengan university. So daripada orang tak tahu apa yang ada dekat Sintok, kita ada 50 video tentang Sintok. Cantik, menarik? Ya. Ini idea tu. Okey. So nanti Sintok akan jadi hak pelancongan sebelum Kelangkawi. Sebab daripada Sintok nak pergi Kelangkawi is around tip ini saja. Kan? So ha. apa susahnya? Betul tak? <laughs> Baik. So, sebab sebab tak kita tak tahu sebab tak ada orang yang ataupun tak ada inisiatif macam what is in sync kan ya. sebenarnya ada sebenarnya ada gem banyak itu. banyak, banyak gem dan itu. sangat menarik ya. betul jom kita mulakan dengan prof di sana amin insyaallah kita akan buat baik tu. thank you baik pak tasbeh soalan yang sama dalam tempoh 2 atau 3 bulan yang akan datang apa inisiatif daripada uh, kreatif uh, kreatif perspektif yang pak, pak tasbeh rasa Perlu kita lakukan untuk membantu dan menghidupkan semula dan merancakkan semula industri pelancongan Malaysia Indonesia. Oh, Malaysia. Kalau di Indonesia sekarang kami sudah mulai membuat staycation package. Jadi kita tahu uh, medical doctor yang bekerja di hospital hospital itu sudah sangat stres sekarang. Mereka stres sudah bertahun-tahun di situ. Uh, sekarang kita buat uh, small-small package untuk mereka dengan Uh, highly standard untuk safety-nya kemudian kita bawa mereka ke tempat-tempat uh, uh, apa uh, pelancongan yang menarik. Ini sudah mulai jalan. Jadi kita tahu banyak orang yang sudah stres, sudah terlalu lama uh, tidak keluar rumah. Nah, uh, barangkali itu juga bisa dimulai. Uh, saya sampaikan tadi, kalau kita bicara uh, dua negara Indonesia dan Malaysia, kita mesti mulai dengan Uh, katakanlah tra, uh, travel bubble itu, tapi itu mesti ada daerah yang kita uh, kontrol, yang kita kendalikan. Uh, jadi namanya mungkin uh, uh, kita punya uh, vaccinated zone, ada vaccinated zone yang kita sudah kontrol. Nah, itu dari kedua daerah bisa. Nah mungkin kalau kita bicara dua negara, barangkali destination mungkin Langkawi dengan Jogja atau Uh, dengan Bali atau dengan yang mana yang lagi? Memang uh, boleh yang, maksudnya yang, under maksudnya control. vaksin eh uh, katalah Langkawi full vaksin, Jogja ya, full vaksin, dia ya, boleh travel. Ya, juga. ya. Okay. Ya, ya. Menyari. Dari dua destinasi yang kita katakan green zone atau vaccinated zone, nah itu kita bisa mulai. Jadi kita ya. bikin same standard, kita bikin standard yang sama, kita ukur, kita uji, kemudian kontrol uh, ada approval by by Ministry of Tourism, jadi ada trust. Ya, kalau sudah ada trust, kita bicara dengan airline, uh, kita bisa mulai dengan charter flight dulu, tidak regular yeah. charter flight. Dan yeah. ini adalah opportunity dan uh, kita bisa dapatkan uh, apa, uh, uh, apa namanya uh, quality uh, tourism. Uh, jadi memang Kita mahal jual lebih mahal. Ini menarik ini. Baru kalau sudah sampai di sana, silakan nanti ada aktiviti macam-macam. Jadi ini kita bisa mulai. Kalau kita bisa siapkan itu apa namanya flexibility zone atau green zone dari dua negara. Cantik. Satu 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 idea yang sangat menarik yang saya saya tertarik tadi mungkin Malaysia boleh ikut dua idea ni ya. Apa nama kartini dan juga nama Norman. nombor satu green zone antara dua pulau tadi tu yang yang kat aspek-aspek tu And then yang kedua, Malaysia perlu wujudkan satu pakej travel pelancongan khas kepada yeah, yeah. lainnya dan juga doktor-doktor sebagai yeah. tanda kita appreciate diorang, yeah. sebagai tanda hasil usaha diorang membantu negara kita tanpa yeah. orang kata penat tanpa mengira penat uh, penat dan lelah yeah. diorang kan, kering yeah. diorang berhadapan dengan pandemik COVID-19. Menarik Pak, uh, uh, idea tu insyaAllah kita akan bawa benda tu. Baik. Soalan saya Datuk, Datuk tolong jawab. Kemudian Datuk bagi harapan Datuk dalam tempoh dua minit boleh tu eh. Sebab masa sangat mencemburui. Saya macam tak puas hari ni kan. Eh? Benda banyak kita boleh discuss tapi apa nama kita punya key boleh datang ada gitu-gitu lah kan. Jadi, kita tunggu dulu jap Okay, saya nak habiskan dulu. Sebab menarik. Bukan senang nak jumpa Datuk. Bukan senang nak jumpa Miss dan juga bukan senang nak jumpa Pak Tazwin. Baik Datuk. Datuk setuju atau tidak kalau Malaysia untuk support segala industri pelancongan dan sebagainya industri-industri kita wujudkan satu Kementerian Kreatif Industri. Okey. Sebab Indonesia dah ada. Ya. Boleh Bapak eh, Indonesia dah ada. Ya, yeah. of Tourism and creative. Yeah. Kreatif. Ya, tapi kita kita ada, kita ada Kementerian. Creative. kita ada Kementerian Komunikasi dan Multimedia yeah. dan uh, sebenarnya saya rasa itu memadai dan uh, pada pandangan saya saya rasa Uh, Agensi di, di bawah kementerian tersebut kena perlu ada usaha bersepadu lebih bersepadu lah. Uh, jadi uh, dan sebenarnya bukan saja kandungan kreatif, tapi kita juga harus melihat the second tier of collaboration lah di mana kita melibatkan diri dengan uh, pembangunan usahawan uh, kita dengan uh, industri pelancongan uh, industri maksudnya uh, kementerian pelancongan uh, dan juga dan pelbagai kementerian-kementerian yang lain. Jadi saya rasa sebenarnya memang kita ada yang khusus. Saya rasa perancangan yang telah dibuat untuk kandungan kreatif ni juga agak teratur. Dan cuma sekarang ni nak pastikan selepas pandemik ni kita dapat menjalankan semua inisiatif dan perancangan yang ada sebelum ni lah terbaik tu. Okay. Sama juga kepada Miss Kartini. Setuju atau tidak kita kita propose ataupun kita wujudkan satu kementerian yang kita panggil kementerian industri kreatif. Okay. Dan harapannya. Okey. So prof uh, sebenarnya saya uh, sebenarnya kita dah ada dasar kreatif negara. Yeah. Ada dasar kreatif negara yang mana te, uh, ianya telah pun dikeluarkan bawah KKMM lah Kementerian uh, Komunikasi Multimedia uh, dan ada agensi-agensi lain yang telah pun di, di diwujudkan ada uh, dasar kreatif negara seperti MyCreative, Cendana, Uh, dan saya rasa kita go back to collaboration. Saya rasa mungkin kita perlu fokus bagaimana kita nak amplify dasar kreatif negara ini dengan kolaborasi antara semua agensi. Sebab kreatif is just not about creative industry. It's just not about creating content, film, movie. Our craft is creative. Our tourism is creative. Jadi perlu ada satu perbincangan where mungkin motek ataupun tourism side kena include kan Apakah komponen-komponen yang perlu ada dalam dasar kreatif negara itu juga untuk bidang pelancongan? Karena pada masa ini kalau Prof lihat dasar kreatif negara akan fokus more to uh, music, filem, craft kita, uh, teater, buskers, music. Jadi di situ saya rasa go back to discussion apa yang Datuk Norman katakan tadi ini adalah yes kreatif, tapi pelancongan juga perlukah ada penceritaan. So mungkin dari segi situ saya rasa tak perlu wujud satu lagi Sebab ya, banyak ya. sangat Confused Cukup Cukuplah, Cukup dah banyak dah. We just combine yeah, We just combine uh, Ministry uh, Keusahawanan pun Boleh combine because uh, Apa jadi dengan usahawan seni kita hmm. Usahawan seni kita kan Kita ada usahawan seni Ada yang dalam ni uh, Penyanyi kita Musician kita Terkesan Because diorang mungkin Dah biasa jadi orang seni Orang kreatif Tapi tak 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 apa? Not business minded. Uh, macam ada Norman normani both. He's creative and he's business. But Datuk normani lagi tak banyak juga yang orang-orang kreatif -orang ni kreatif, but they don't know how to do business. So combine everything. So kita kukuhkan kan lagi. Uh, Rasa kreatif ke apa apa yang perlu untuk kita kita maksudnya win-win uh, untuk semua orang. Nah, harapan saya yes. Itu back to my harapan ialah untuk kita go, go collaborate, not create more initiative. Multiple initiative yang overlapping hmm. Kita patut Combine supaya Because overlapping ni banyak-banyak kecil-kecil kecil, Kita yeah. combine, okay Ministry ni pun buat, ministry ni pun buat, okay Buat satu hmm. uh, Itu yang saya rasa harapan supaya Semua orang pun akan uh, uh, Kita punya effort Kita punya money, kita punya tenaga Semua fokus kepada satu and not multiple Items of yeah. the same thing Great. Yeah. Betul. Maksudnya kita Perlu synergy kan kita perlu satukan uh, agensi dan yeah. jangan. ini omologi. orang kata yang macam dekat bahasa kerajaan ni Emboss lah dia punya multi ministry uh, yang involve tapi mungkin uh, satu lead ministry boleh play the uh, the, the the lead role melibatkan kementerian-kementerian yang lain hmm. jadi saya rasa semuanya sebenarnya sebenarnya kita dah ada and of course i think dari segi saya sendiri pun uh, sekarang ni saya saya juga uh, Menjawab sebagai timbalan pengurusi Finas dan kita ada banyak perancangan yang tertunda ya oleh kerana uh, COVID lah dan juga lockdown. Jadi sekarang ni our focus is on implementation. Macam mana kita nak pergerakkan secepat mungkin so kita boleh hidupkan uh, apa jentera dan juga menjana peluang-peluang ekonomi bagi warga industri ini. Tetapi bukan saja untuk kandungan filem dan dan uh, filem dan juga TV dan sebagainya tetapi juga kita bagaimana kita boleh cross uh, promote dan juga ada gunakan kemahiran-kemahiran uh, yang ada ni untuk digunakan oleh sektor-sektor uh, lain ada industri-industri lain dalam dalam negara kita. Baik. Menarik tu? Baik, untuk Pak Tasbih, sebelum kita tutup, okey. Saya saya nak tukar soalan sikit-sikit sebab tadi kalau kalau kat Malaysia kita tak ada benda tu. Kan? So apa nama rakan-rakan saya dua orang apa nama, apa kat ini yang Datuk kata, kita tak perlu wujud tapi kita uh, apa nama sinergikan apa yang kita ada sebab rasanya dah cukup dengan saiz Malaysia sekarang. Okey. Dekat Indonesia Pak Tasbih apa fungsi kementerian kreatif industri ini dan bagaimana ia ia orang kata mengepalai industri kreatif dalam perspektif pelancongan di sana dan juga harapan penama Pak belah sebelum kita tutup sesi forum kita pagi ini. silakan jadi ministry of tourism and uh, Economy kreatif Kita itu ministernya itu mengkoordinasikan semua dia punya uh, progres kepada governor-governor. dari governor kemudian turun lagi kepada mayor level itu bupati wali kota jadi ini dalam satu garis yang yang apa yang uh, uh, garis apa kita katakan garis komando lah jadi semua integrated kita coba integrated supaya semua standarnya sama ya, jadi uh, dari ministry ada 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 yang ada control ministry, ada yang governor, ada yang di bawahnya lagi. Nah, jadi itu terus kita konsisten pertahankan itu sesuai dengan produk, sesuai dengan uh, potensi yang ada di daerah-daerah, ya. Dan kemudian kita buat menjadi ada event-event, ada uh, berbagai macam uh, aktivitas yang uh, mempertahankan, melestarikan, dan mempromosikan produk-produk itu semua. Nah, kemudian Uh, setelah itu kita sekarang bicara mengenai bagaimana uh, action kita lah, action yang real untuk uh, mencoba membangkitkan kembali recovery itu. Ya saya pikir kita sekarang bicara dalam uh, new standard operating procedure. Kalau kita semua sepakat dengan new standard operating procedure, kita betul-betul uh, protokol kesehatan kita penuhi sehingga orang percaya dan orang berani berjalan kembali ke tempat-tempat tertentu, maka kita perlu membuat katakanlah tourism recovery campaign. Ya, di Malaysia perlu ada tourism recovery campaign. Kemudian kita buat di sini Indonesia Malaysia recovery package. Nah kita mulai jualan nih. Nah, kalau jualan recovery ticket sana ada recovery ticket sini ada recovery ticket ini Baik, mungkin bak. akan menguntungkan kedua negara terima kasih pak terima kasih banyak banyak alhamdulillah okay walaupun kita rasa macam sikit sangat benda yang kita sentuh okay sebab masa sangat apa nama ni pasti kita minta atau kita minta dua jam masih <laughs> Baik, uh, sekali lagi saya uh, selaku wakil daripada Majlis Pancungan Malaysia, Malaysian Tourism Council, uh, mewakili apa nama pihak komuniti dan juga Datuk Azdi sendiri mengucapkan ribuan terima kasih yang tidak terhingga kepada yang berbahagia Datuk Norman Halim, Presiden KRU Entertainment. Okey sangat-sangat apa nama input yang diberikan Datuk sangat saya note every single thing dan benda itu sangat membantu. Tidak dilupakan juga kepada Pak Tasbih Abdullah selaku Indonesian Tourism Expert. terima kasih Pak. Insya-Allah kita jumpa lagi nanti. Bapak jangan lupa datang ke Malaysia. Datang ke Langkawi, datang ke Sintu yang paling penting <laughs> Sama juga dengan Dato' Norman Saya tak tahu bila datuk Norman terakhir datang ke UUM, lepas ni boleh datang Okay InsyaAllah dan tidak dilupakan juga kepada Puan Miss Kartini kita selebriti Celebrities okay. dan juga Influencer Content Creator dan juga Travel Bloggers Terima kasih banyak-banyak kerana sudi Meluangkan masa berforum dengan kita pada hari ini secara langsung Dan juga meraikan kita kata Second Malaysian Tourism Goals Summit 2021. Ah uh, terima kasih hanya Allah sahaja yang mampu menjelaskan membalas budi baik baik ah uh, tuan-tuan semua. Uh, saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih.